الحمد لله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اقتدى بهداهم وسار على نهجهم إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Тахана, иншааллахӀ, Ал-Ахьнаф ибн Къайс, табиӀи ву цига вай. Ӏумарас аьлла цо: «إن هذا الغلام والله هو سيد». Иза кӀант я кӀант эл ву я, эл хӀугу вана, ну, сий долуш саг хӀугу вана, шен къаман хьалхе хӀугу вана, сий хӀугу вана. «وإنه سيد أهل البصرة», Басратера нех эл ву яра аьлла цо Ӏумарас. Вай, йоху, в начале правления Ӏумара ибн ал-Хаттаба ду вай. Ӏумар, эггара хьалха халифа хьатвен дуккха ян, дуккха яланца хан хинна иза. ТӀаккха иза Ахьнаф ибн Къайс Бану Тамим тайпа ву. Тамим яхар Ӏарбийн къенара доккха тайпа ду. Бану Тамим тайпа ву иза. Иштта иза а, цуьнан тайпанах а шайн говраш тхайша, шайн дуьхьа герз хьаийца, туруш хьаийца, шайн дӀа Ахьсаи, Наджди, хьан иштта Бану Тамим тхьора хьалха баьхна меттиг мичахь ю аьлча, Наджди, дӀа Саудовская Аравия цу юккъера, хьанзар современный Саудовская Аравия цуьнан центр, цара столица меттиг ю, Эр-Рияд, иза цуьнан гонахьара меттиг, ну, йоккха регион ю иза, иза Наджди. Цу Надждера, Ахьсаера ара а баьхна, в сторону Басры направляться деш бара уьш. Сан бохуш бара уьш аьлча, Ӏутба ибн ГӀазван яхаш, цу ханна, цу заманчохь хан полководец хинна ву, цу Басрате, цу эскар долуш, цига тӀом беш, цига гӀазот деш, цуьнан эскарах дӀакхийта-кхийта, цига гӀазот де аьлла яхар арабаьлла уьш йоху. ТӀаккха, ну, Делгара мел безаш, и ялсамане езаш, шоашта Дела раьза ве гӀерташ, царна юкъе вара йоху, я хӀинца вай вуьйцург ву, я Ахьнаф ибн Къайс яхар. Ткъа цхьана дийнахь Ӏутба ибн ГӀазван, ну, царах дӀакхийтта бара, царца тӀом беш ерш бохкуш, Ӏутба ибн ГӀазваниге Ӏумаргара кехат дира йоху. Ӏумарас аьлла, хьажал, аьлла, хьайн эскара юкъера цу кехата даьздаьхна: «Ассаламу Ӏалайкум, бусалбанийн амиргара, Ӏумаргара дера, Ӏутба ибн ГӀазванига, я кехат хьоьга хьакхаьчачул тӀаьхьа, хьайн эскара юкъера 10 саг, дика волу, толаш волу 10 саг хьахаржа-харжа, эггара тӀемагахь Ӏай чӀогӀа испытать даьй, дикагӀа дуьхьа шена проявить даьй, чӀогӀа майралгахь а, говзалгахь а, деналгахь а, иймангахь а, эггара хьайн царна юкъе дикагӀа ву аьлла хьайна хеташ волу 10 саг дуьхьа хьаийце, тӀаккха эггара эскаре хьал дика довза долуш е, то есть эшар фуд, хьашт малагӀа дар да а, или недостаток малагӀа я а, дерриг иза суна хьадуца ховда долуш, суна совет дала а нагахь санна, суна царгара совет эший. Иштта 10 саг хьахаржа хьавайта со волчу аьлла цо. ТӀаккха ши кехат хьа ма денгехьа, цо, цу Ӏутба ибн ГӀазван иза, иза известный саг ву, тхьовра хьалха гӀазот деш нах хьайх, чӀогӀа цӀе хаза саг ву иза. Цо дуьхьа иза 10 саг кечве, Мадинате, Ӏумар волчу, халиф волчу, центр йолчу, дӀабахийтар йоху. Царна юкъе я вай вуьйцург ву, я вуьйцуш волу, я вай вуьйцург волу Ал-Ахьнаф ибн Къайс вара йоху. ТӀаккха хьабаьхкира ерш йоху. Ӏумара хьаьнашка хьаэттира ерш, тӀаккха Ӏумарас акхарге маршалла хаьтта, иштта хьашт малагӀа ду шуна, фу эша шоана, фу эша, далий хьанца ош представлять деш болу нах хӀара цхьацца меттера хьавена, цхьацца тайпана юкъера хьавена, масала, разный нах бийш беций, тӀаккха фу эша шоана, мала эша шоана, хьашт фуд шуна, ош фу леладаьд ош, дӀа цу тӀеман гӀуллакх мишта ду, тӀеман хьал мишта ду, эшаш хӀума дий шоана, аьлла, хӀумаш хийтта цо царна. ТӀаккха каждый чу дуьхьа, тӀаккха цара, Ӏумарас шоашка, аса хӀума хьахаьттачул тӀаьхьа, цара цхьацца хьагӀоттуш, воккха вара, цхьацца хьагӀоттуш, цхьацца хьагӀоттуш, цхьацца хьагӀоттуш, дерриге шайн дар дан аьлла. ТӀаккха цара аьлла, хьажал, аьлла, общий наха, общий тахана массо а болчу бусалба наха хьалхара тхан къамел дан йиш мичий, хьо ву, бусалба наха амир хьо ву, бусалба наха паччахь хьо ву, хьалхе хьо е. Хьо ву дуьхьа, цаьрга хьажа везар хьо ву, цара хьал хьуна дикагӀа довза дан. Ну, оха тхай лично дуьхьа, тхай тхош хьадаьхка, оха представлять деш болу нах бий, цара хьал, цара хьаште оха дуьйцур ду хьоьга, аьлла цара. И тӀаккха и дуьхьа, цу дуьхьа ши каждый вара ши хьашт, ши лично дале или цхьа хуьлу узкий круг дале, ши тайпа дале, ши вахаш йолу юрт дале, цигара хьашташ дуьйцу болабалара, яра ду тхуна эшаш, яра ду тхуна эшаш аьлла. ТӀаккха последний Ахьнаф ибн Къайс вара йоху. Ахьнаф ибн Къайс хана зӀамагӀа хинна вара тӀаккха. Цу дуьхьа иза воккха гӀалла бусалба дингахь долуш ма дий, цхьана дийнахь пайхамар волчу цхьа делегаци хьаеана, иза къамел дий, зӀамагӀа вара къамел дий волавенначул тӀаьхьа цо «كبر، كبر» аьлла, то есть воккхагӀчо дуьйцу къамел, воккхагӀчо дуьйцу аьлла. Нагахь санна зӀамагӀа вара цхьа геттара Ӏилмангахь царна юкъе тӀехула волуш, нагахь санна иштта иза хилча, или, масала, из, масала, хьавайта, викал ве, уполномоченный, цунах представитель ве, хьавайта, цхьаъ ма дий, но Ӏилмангахьа а, дӀахо хьекъалгахьа а, моллагӀа кхечу хӀумангахьа а, я цара хьалаьца занимать деш йолу меттигигахьа а, иштта хьатар хилча, тӀаккха цхьаъ уьш воккха хилча, цхьаъ уьш зӀамига хилча. Конечно, воккха вара, иза хьакъ дукха долуш ву. Цудухьа ши пайхамара аьнна хиннад, воккхачо декъа мел, воккхачо декъа мел. Ткъа цхьана дийнахьа дӀа Ӏумар ибн Ӏабдул-Ӏазиз волчу цхьа делегаци еначу хенахь царна юкъе хиннав зӀамига цхьаъ. ТӀаккха зӀамига вара къамел ден волавеллачул тӀаьхьа аьннад, оха Ӏа ма де къамел, боккхачаьрга дайта къамел. ТӀаккха вукхо аьннад, Ӏумара аьннад, ва бусалбанех амир аьннад, нагахь санна иза воккха вар мара хьалхавала йиш йолуш вецаре, воккха вар волу волуш зӀамагӀчо я къамел де, я бусалба наха хьалхе леле йиш йолуш вецаре, тӀаккха хьол дукха хьакъ долуш нах бара, я халифа хила аьннад цо. ХӀунда аьлча кхин массара а воккха а волуш, хьо мича этта а волуш аьнна. ТӀаккха Ӏумар велавелла йоху цо аьнначул тӀаьхьа, велавелла дика ду, хьаде хьайн къамел аьннад цо. Ну, иза хьекъал долуш саг волу, иза хьалха къамел де мега долуш волу хенца цо. ТӀаккха къамел хьадайта, цуьнга ладийгӀа цо. Цудухьа хӀинца вай санна яхаш де аьлча, иштта нагахь санна цхьана дарже, цхьана рангехь хилча, цхьа хьекъал долуш, цхьа Ӏилма долуш нах хилча, воккхагӀа а, зӀамагӀа а бусалба дингахь долуш ду иза. ВоккхагӀчо хьалха де деза къамел, иза гӀуллакх, иза эздел. ВайгӀа вац шуна, юха цу пайхамарас, вайгӀа воккха вар лорхӀаш веце, зӀамагӀчунна къинхетам беш веце. ТӀаккха цудухьа шера зӀамагӀа хилара, берригаш ийсси йисте ваьнначул тӀаьхьа шайн иштта шайн личный нужда яле, или дӀа моллагӀа шайн тайпана цхьа узкий дина кругу нужда яле, хьашт дӀадийца ваьнначул тӀаьхьа угӀа дийр, укхо дийр къамел Ахьнаф ибн Къайсас. УгӀа аьлар йоху, ва бусалбанех амир аьлар йоху. Хьажал аьлар йоху, бусалбанех эскара Египет хьаяккха уьш, цига сайца болуш болу, цига баха Ӏохайша болу бусалба нах, уьш дина тхьора фараонаш хан ме цара шош хьая. ХӀинца санна мича хинний цу хана, Египет хӀинца санна ираз дай. Цу хана хьая дуьйхьна садаш, хьакечча меттигаш, роща, иштта цу дикачу метте Ӏохайша уьш. ТӀаккха Шам хьаяккха болуш болу, Шаме цига иза меттиг хьаяккха, цига бусалба ди даӀват де, цига Ӏохайша болуш болу бусалба нах тоже сомаш долуш, бешамаш йолуш, тхьора иза Византийский империна подчиняться деш, цо де, Цезарь, цуьнан наха а тхьо шош хьакечча, иза меттиг кхачи-кхача, цига Ӏохайша, хьан эшаш бац, положение нормальное, дика метте бахаш. Перси мехка Ӏохайшараш тоже дуьйхьна цара кечча меттигаш, цара хьаждахка каналаш, ерриге хьая бешамаш, хьая условияш тхьора цо, да, Кисра, и цу Кисра нах цара властизи, цара режимази, иза ма хинний чӀогӀа паччахь карий, яхий паччахь карий. Иштта бахаш бу уьш. А тхо диъан Басратера нах. Басра. Тхо дахаш йолу меттиг дес лаьтта аьнна. ДӀа солончак олу цунах, тух долуш лаьтта хуьлу, обычно хӀума тӀе ялта цу. Иштта лаьтта аьнна тхо дахар. Цхьана оагӀорахьа тхуна форд беана, дира форд. Вукху оагӀорахьа ясса аре хӀума хьаьта ца йоллуш, ясса аре ма хӀума яц тхуна. Тхуна фу дезар аьлча, пресна хи дезар тхуна. ТӀаккха цу юххе дани, может быть, хӀинца уже цо дӀа Евфрате, Тигре вӀашагӀкхетташ, вӀашагӀкхийташ, тӀаккха цхьа хи хьахана хана, цара Персидский залив подать до цу хино. Но тхьовра нагахь санна из Басрат юххе хӀинца чухула из дудаш, нагахь санна из дудаш дале, тхьовра хьалха хан дац из. Цу хин юххе гаьна йоацаш йилай, бусалба нах ба из Басрат Ӏайилар, из меттиг Ӏайилар. ТӀаккха цига чу тхуна канал дезар аьннад. Канал дезар тхуна цу чуьра хи чуьра тхуна хьачудала, нах дийхьа шайн бешамаш дӀаюггар. Нах дийхьа цу хин царна пайда эцаш, кӀеззиг хьал толалур нех, гӀуллакх толалур нех, аьлар цо. ТӀаккха дӀа хи хинначул тӀаьхьа тхай хӀума дӀаюш, юуш йола хӀума, эцаш йола хӀума кӀеззиг мехат хургьяр тхуна, дарех хургьяр тхуна. Из канал дезар тхуна, боккъал а иштта, хӀана аьлча Ӏа дийхьа ахча дӀаделча, Ӏа из оплатить дича, из хӀума болхлой ахча ма дезий цу хӀуман, дукха мах болуш проект ма йий из, из боккъал из чакхдаккха тхуна, кхы хӀума дезац, кхы хьашт дацар са, аьлар. ТӀаккха Ӏумарас аьннад, дӀахьажа, хьажа, цу укхунца нах Даьла оха яхар шуьга хьаькъал долуш хӀума ма хьадаь далар оаш, аьннад. Из хӀума цхьаъ хьалха ваьнна, или укхаза ва веза, укхаза хьакхийтта, или цигара наместникага дӀайистхинна, из цхьанне из хӀума хьадаь далар оаш, оха шуьга яхар хьаькъал долуш хӀума ма дац. ТӀаккха массанена Ӏумарас цхьацца шийгара совгӀат хӀума денна. Хьабаьхка нах ба, тӀаккха тхьовра тӀеман тӀера хьабаьхка нах ба, гӀазоте лаьтта нах ба, ткъа шийгара Ӏумарас совгӀат денна, денначул тӀаьхьа укхунна совгӀат дала велча, вукхо аьннад, ва бусалба наьха амир, аьннад, тхо из мел йолуш йола аре чакхъяьккха, из мел болуш бола некъ бахьаш, тхай кӀаьда а даь, тхай инкалаш яле, тхай говраш кӀаьда а даь, тхо лично со хьоьгара совгӀат эца вийна вац вахача. Суна дезац совгӀат. Со хӀинца тахана из аз хьайна хьатӀадена долуш долу хьашт Ӏа кхочушдой, из совгӀат суна дерриг ву хьан. Кхы доккха совгӀат дер дац ахь. Суна, соца бахаш болчу наха, сан тайпана дале дийхьа, соца царна цу городе, цу Басрате бахаш болу сан бусалба вежаршта, кхы дикех совгӀат дац суна, кхы хӀума дезац суна хьоьгара, аьлла. Из Ӏа чекхдоккхий, кхочун бу хьуна, кхы хӀума дезац суна хьоьгара. Ла Ӏумара чӀогӀа хазахийтар йоху цо дина жоп цуьнан хьакъо. Хотя зӀамига ву хьуна иза хан, цу кӀентан иман. ТӀаккха цо йиххера иза мажлис йистеяьлла, даа-дар дӀааьнна беанчул тӀаьхьа иза Мадинат, цхьаъ а дале, шиъ а дале, иза хан даьккха а даьккха, шайн гӀуллакх йисте деанчул тӀаьхьа, яра цӀа баха аьнна белча, Ӏумара иза аьнна, тӀаккха Ахьнаф ибн Къайс, хьо кӀеззиг Ӏе везар со царна хьоьца иштта, аса гӀуллакх дара со дуьйхьа, хьо хьан вовза а дика. Дале кӀезиг хьайна Ӏилма Ӏомадар дахьа, я Мадинат дуьйхьа, хьан ледза Ӏаламнах бу хьуна, пайхамар асхьабаш бу хьуна, хьайна дешар Ӏомадар дахьа, Ӏилма Ӏомадар, кӀезиг хан яккха, цӀа а ваха, хьайн тӀаккха наха пайда бан бахьа, кӀезиг Ӏе аьнна, иза шийца ватар цо йоху. Ватар цо иза йоху. ТӀаккха цо йоху Ахьнаф ибн Къайсас. Сугара тӀормиг би, ну, нагахь санна хьанзар метта царна вай дааьнчул тӀаьхьа, выразиться даьчул тӀаьхьа, чемодан хуьлу некъа хьан вогӀуш сага. Цу тӀормечара иштта арадахьаш цхьа барцкъ дайра цунна йоху бӀаьрг. Барцкъ иштта муха барцкъ дацара йоху, нормально мах болуш. ТӀаккха аьллара цо йоху Ахьнафас, ва Ахьнаф, аьллара цо йоху, иза барцкъ хьане да? ТӀаккха аз аьлла, са да иза, ва бусалбанех амир. Ну, коч яккхас, цо шина Ӏаччалла, хувца аьнна, запас Ӏаччалла коч, хьаара къердаш хинна иза кӀезиг. ТӀаккха бӀаьрхьажа аьнна цо, иза коч хьан йий шо, шоана юкъе? Са йий иза аьнна. Иза дӀабахалехь да иза, баха аьнна бохкучу. ТӀаккха сенах ийца аз аьлла цуьнга. ТӀаккха цу дийнахь мара айса йоккхуш оапаш бийца а вац цу динан тӀа. Цу дийнахь мара 8 дирхӀамах ийца аз аьлла йоху. 12 дан дара аз цо йоху. ТӀаккха аз дукха ахча 12 долу Ӏумар чӀогӀа иза дезаш мучу хьану. Цхьана дийнахь Ӏумара воӀ ви, иза воӀ кхарза, датта дулх дууш хьану. Ялла, иза Ӏумар иза волчу вахав цуьнан цӀахь, ну, ши воӀ волчу хьошу. Датта дулх фуд иза, датта дулх даккхас тахана. Масала, вай дийхьана, хӀара дийнахь дале, я дуккха вай юуш хьан меккъас. ТӀаккха фуд хьайра аьнна. ТӀаккха ва бусалбанех амир аьнна, цуьнан да ма ви иза. Дог этта дара тхан аьнна, кӀезиг да аьнна. ТӀаккха хьайн дог мел эттачу хана, хьайн дог мел этта хӀума ю Ӏа аьнна Ӏумарас. Ну, кӀезиг хьайн дегӀа, кӀезиг дерс тоха деза хьуна аьнна, со чӀогӀа паргӀат ма вала, со чӀогӀа роскошь ма лелае аьнна. ТӀаккха цудухьа Ӏумара аса ца дезалга шена ховна даьлла, иза къамел. 12 дирхӀам дан долуш долу коча, 8 дирхӀам дан аса аьнна. ТӀаккха аьлла цо йоху, Дела хьай, Ахьнаф аьлла цуьнга йоху, хьо бахьа даьлча, хьо дика саг ву, хьо хьекъал долуш саг ву, хьо иман долуш саг ву, хьоьга тац аьлла йоху. 1 дирхӀам дан хьан ийца, хьан гӀуллакх тӀе а долуш, коч йогӀу хьуна 1 дирхӀама. Йихийса коч сахин, йихийса 11 дирхӀам, йихийса 7 дирхӀам сахин дан далара. Ткъа 12 аьнна далара, Ӏумар геттара кхин а чӀогӀа эгӀазло ма варий, 12 аьнна да аьлла. ТӀаккха аьлла цо йоху, ва бусалбанах аьлла цо йоху, шоаш тоъал тахана оаш хьадоккхуш долу, шоана хьатӀадогӀуш долу рузкъа дий, шоаш тоъал хӀума хьа а дей, кхин сов ца догӀу, совлен дара, шоашта пайда хургболчу Ӏадал шоашта. ХӀана аьлча оаш иза барзакъ ийций, оаш иза дӀа геттара дикагӀа долу, эрг деана хӀума оаш дуий, иза цу сахьте барзакъ кхоачашна дӀададда, я хӀума Ӏачча а дӀаегге, шоана цунах хала пайда бац. Шоашта къематдийнахьа запас хургйолчу иза Ӏадал шоашта олура йоху цо. Лишний ма дойла, шайн дегӀа ахча ма дохку олу, аьлла йоху тӀаккха. ТӀаккха Ахьнаф иза йоху иштта сай. Иза аьнна, цо эхь хеташ, цуьнга даала хӀума доцуш, иштта корта Ӏачубелара аса йоху, цуьнга ала хӀума доцуш. ТӀаккха Ӏумарас аьлла йоху цу нахага: «Дика ду, хӀинца цӀа даха йиш ю шун, тӀаккха тхьора вай ма-аллара укх Ахьнафиге, хьо Ӏе веза аьнна, Ӏе Ӏийта, вожа цӀа бахана». ТӀаккха яра цо зийна ву цо, я Ахьнаф мел хьекъал долуш саг ву, укхо къамел деш волчу мел красноречивый ву, хоза объясняться деш, мотт дика хууш, метта шера волуш саг ву, сила воли олий цунах, мел лакха йолуш саг ву, дӀа цхьа кӀезиг хӀума доцуш, цхьа гена хьежа волу саг хуьлий, цхьа доккха дуьйхьна, йоккха уйлаш йолу саг е, йоккха ответственность шена тӀехь чувствовать деш волу саг е. Иштта иза хилар а, иза шаддар цу Ахьнаф ибн Къайса хоадалар цунна Ӏумара, иштта иза волу хайр цунна. Цудухьа цу тайпара иза шина хьан цо кӀезгича ханна шина иза вайза вайзан де, иштта кхийтан де ва аьнна, иза марге васа-васа асхьабашта юкъе, цо шина дин Ӏомаде, Ӏилма Ӏомаде, царгара гӀуллакх Ӏомаде, цо кхин а цунах, мишта ала ду цо, кхин а сов вагга ву-кх иза, кхин а чӀогӀа вагга ву-кх иза, кхин а лакха вагга ву-кх иза, цунах цхьа диканга сатувсаш иза витар цо. Витачул тӀаьхьа тӀаккха Деллахь аьнна, Ӏумара иза лаьрхӀа, хӀинца ас фу дан де аьлча, зугу аса. Потому что суна хӀинца хьан вовзар, конечно, тӀера дуьйна хьан везача, кхин цунна, кхин тахана моллагӀа бусалба саг ву элчано фу йоху, то есть вайга дуьйна бусалба дино фу йоху. Тахана шен бусалба вежаршкара хьан бӀаьргуш долу хӀума царгара хьаэца, къайленаш Делага дӀаехка, Делага и къайле, Дала къастор ду цара дегачу долуш долу хӀума царна хӀума, Дала бен бу царна бекхам. Но дале, тахана иза дӀа тӀехьа, масала, цхьана хӀума тӀеоттаве волу иза, я цунах амир ве волу иза, полководец ве волу иза, или наместник ве волу иза. Ткъа иза мо саг дика хьан вуза ма веза, веза, тӀехула хьан везача, кхочун болуш дац иза. Цудухьа Деллахь аьнна, Ӏумара иза лаьрхӀар йоху кӀезиг цунна дега чу ваг ваккха со, аьлла, хуьлий хьожиг ваккха со, иза мишта ву. ХӀунда аьлча Ӏумара иза шара мотт болуш болу, иза говза мотт болуш болу нах бий, царех кхийрара иза йоху. ХӀунда кхийрара аьлча, если уьш Делах кхийраш нах уьш хуьлий, цара цу шайн красноречиций, цу шайн дараций я дине дикех хьаладуза ду цара. Вот я дине хьаладуза ду цара дикачу хӀуманах. ХӀунда дар я цара. А если уьш нагахь санна уьш ца хуьлий, уьш муха нах хуьлий, уьш ди хьуна талха нах хуьлий, я дине бехк дина ду цара, толха дина ду цара цу шайн дараца. Цундела Даджал тӀаьхьара заман чохь эггара хӀокху уммата йоккха йогӀуьйг йолу, хӀокху уммата меттара, хӀокху динен массо а умматашта хан мел йолчу испытание хьалаьрхӀа, цул йоккха испытание яккха. Иза Даджал хӀума гу шуна динена красноречивый. ЧӀогӀа красноречивый саг хӀума гу иза. Поэтому чӀогӀа кхераме хӀума ду иза. Вай цкъа долла дара иза хьадис. «ما ضل قوم بعد هدى كانوا عليه إلا أوتوا الجدل». Иза шоаш хан долуш долу нийса хӀума, нийса некъа ханчул тӀаьхьа, цу тӀера бен тулбан нах дӀа ма баха бац, йоху пайхамаро. Иза хоза къамеле, иза къовсаме, дӀа шайн дуцуш долу хӀума, довод йоале, довод ма дац вай цо, шубхат йоале, иза хӀума, иза шара мотт Ӏомабаьчул тӀаьхьа махке нах тулбан бац. ХӀана, цара хӀун ду, хозачу къамелах саг Ӏехаво. А поэтому уггар кхийра вер, Далла, иштта вер, суна хьабар, хӀета, ас кхин а зуг ву яр. Ха яккха, яккха, сайца зуг ву ас яр. Яр фу саг ву. Цудухьа шу дент, шу денчул тӀаьхьа аьнна цо, тӀаккха зийна цо, дуккха цхьацца хеттийтас цо, хӀана аьлча, просто так деш дац иза, цуьнан дега чу вала аьнна деш дац иза. ТӀаьхьа цунах дӀа тӀеотта вай, иза хьакъ долуш ву, вац, иза тахка вал иза, иза фу саг ву, ха вал иза. Шара муха хӀума цуьнгара гуш ден дац. КӀант хинна ву иза, Делах кхийраш, и шен тӀера волчу бес бокъонца чуьра иштта хинна ву иза. ТӀаккха шу денчул тӀаьхьа аьннад Ӏумарас Ахьнафига: «Хьажал, Ахьнаф, аьннад, аз зийна хьо. Аз хьо зийна ву шара. Может быть, хьуна хайна хургда иза, хьуна хайна хургда. Но аз хьо зийна ву, аз хьо тахкав, со хьуна тӀе хьажав. Суна хьоьгара дика хӀума махке бӀаьргдина дац. Хьан къайле, хьан гучий цхьатера йолга. Цхьатера йиъна хеташ ву со хьанца. Уже аз со уверенно хала уже хӀума бӀаьргдайна суна хьоьгара. Цудухьа аз суна хеташ бес хьо халар дог доху хьуна. Суна хьо иштта ваьнна хетта хьуна, иштта хьо халар аз дог доху хьуна, Делан гара», аьлла цо. Цул тӀаьхьа цо иза тӀем дӀавахийтар, тӀаккха цунна Абу Муса ал-АшӀари ву, Абу Муса ал-АшӀари ву иза, пайхамар асхьабех саг ву, шу ма масне хаза саг ву. Иза амир волуш, цуьнга кехат яздеш цо, цо аьлла: «Хьажал, я Ахьнаф ибн Къайс, аз хьан подчинение хьавайта, хьо хьан эскарца хӀума гу хьуна, угӀанца дагаваллахь, угӀан мнение хотташ халлахь, угӀанга хӀума хотташ, угӀанга хӀума хотташ, угӀангара Ӏилма эцаш, пайда эцаш халлахь», аьнна, иза кехат яздеш цо, иза дӀавахийтар. Цул тӀаьхьа цу Абу Муса ал-АшӀари цунна эскара дӀакхийта-кхийта, персашца тӀом бара цара, дуккха дуьйхьа, героический, дуккха шена проявить дара цо йоху, хьа а хьекхара цо йоху шен мишта ву. ТӀаккха цо, цуьнан тайпа Бану Тамимас чӀогӀа тӀом дебара цара йоху, цу хӀумангахьа шоашта могур дӀа а дедалара цара йоху, дукха нах дехьа дӀа а деккхалхара цара йоху, Дала цара кулгашца Тустар яхаш город, цу хана Персий, ну, цӀе хаза город хинна иза, геттара чӀогӀа стратегически. Иза Тустар хьа а де яьккхара цара йоху. Иза Тустар хьаяьккхачул тӀаьхьа Хурмузан, вай цӀа хьовра, иза лоцца цхьа ши дош. Хурмузан ву цара, цу Персий главнокомандующий хинна ву цара, министр обороны санна саг хинна ву иза, чӀогӀа генерал хинна ву, стратег хинна ву, чӀогӀа тӀемгӀо хинна ву. Иза цара Яздаджирд вий цара, Кисра, персидский царь, Хосрой. Цу чӀогӀа надежда возлагать деш, цуьнан правая рука, цуьнан опора хинна иза. Иза Хурмузан лоца лоцуш, иза плен вахав. Иза, ну, иза плен вахав, иза, ну, мишта вахав аьлча, хӀинца укхуза хӀинца хьадуцур ду вай. Иза Хурмузан фу саг вара аьлча, чӀогӀа говзалла йолуш, тӀеман говзалла, чӀогӀа ховш, чӀогӀа цхьа дерзкий саг, и дихьана, фу оцу коварный саг вара иза, иза Хурмузан. ТӀаккха иштта иза цхьана цу Тустар дукха дуьйхьана бусалба наха дукха зий даьй, дукха уьш Ӏехабаьй, дукха дуьйхьана цо Ӏайилла йолчу стратегиш, цо тӀема яь йолчу подготовки, цу хӀамо бусалба наха зий дукха даьй, иза бахьанца царна моллагӀа шайн хьайоккхуш йолу меттиг нагахь санна котбойли хьа хала йоккхуш а, хийла метте Ӏешаш а, ну, цхьа иштта хинна ву-кх саг, иштта вецаре цо со чӀогӀа шийна приблизить деднаш дара цунна цу Хосройс. Но я Тустар хьайоккхучу некъа кӀалвисара иза. КӀалвиса цхьана гӀали, цу чу крепость. Цу чу уже берригаш дукха бараш цуьнан окружение боабаьб, практически саг виса ханнахь цига висав иза. ТӀаккха цо аьннад, Ӏачукхайкхи, хьал аьннад, хьажал бусалба нах аьннад. Цо царна, суга 100 стрела ба, 100 пхо ба суга. Шоана хов, аз стрела мишта тоху, со хаза хӀуг вий шоана. Аз стрела промахнуться дан дац. Цудухьа шо, со вен дали, я со лаца вали, со лаца дали, ну, со ве а. Со ве шо дохке, цкъарчо я 100 стрела дӀакхийтта, вур лер лег ву, лозвер лозвег ву. Цкъарчо я 105 меттах кхийттачул тӀаьхьа марка, со шоьн каравалархьа вац, я ош со вуг вац, аьлла цо. Цудухьа ши сан ду ош, сан веш шоьн со, 100 саг вур вуж, лозвер лозвеш, иззи ас шоьн дечул тӀаьхьа, ан сох цхьанех фу ди дохк шу аьлла. Ткъа бусалба нах аьлла, дика ду фу яхьа. Мала зехьа, фу оцу предложение мала яхьа. Цо ян дика ду шин амир Ӏумар ви ант, цун кхийла тӀехь Ӏа вос. Цо суна, сох еггю решение, вуй вул цо, вути вутул цо. Къахетам бол цо. Цун решениех раьза волу со ух тӀера Ӏа а вен шоьна дӀакаравохуш. Ну, ош суна хӀама дац. Мадинат дӀавуьгу Ӏумарс. Эггара хьанна цо хӀан де, иза Ӏумар хазав цунна. Мел чӀогӀа иза Ӏумар дерзкий саг вали, хӀетта цунна справедливость иза, дӀа Делахь дӀа, ши иштта хьалха веана саг халча, ши генерал халча, ну, цу зам, хьанзар метта царна вай аьлча. Тхо уьш мо нах ца атта бобеш мича хан, я луцуш хан, я уьзуш хан, ну, атта бобеш хан ба. Цхьа хӀама надеяться де хӀу цо. Или Мадина дӀакхача де, цхьа халча цо. Или водул со. Цхьа хӀама, цхьа план йолуш, хӀанз акхар ши вуг воцуш, иза хӀама аьнна цо. Дика де аьнна бусалба. Ӏумаре кхийла раьза ви хьо ва? ТӀаккха Ӏумаре оха хьо Ӏумар волчу дӀавугу хьуна тӀаккха, тӀера Ӏавал. ТӀера Ӏаваьлла иза. ТӀера Ӏаваьлча тӀехьа цара кулгаш дӀадехка-дехка, кандалаш цунна тӀеехка-ехка, кулгаш дӀадехка-дехка, иза эшелон, караван тронуть ца дара в сторону Медины. Цара царна Анас ибн Малик вар, тхьовра вай хьалха дуккха цу хьавеа, пайхамара дӀа 10 шара пайхамара гӀуллакх даьлла, цун цӀагӀа лийна кӀаьнк, цун цӀагӀа хьалкхийна кӀаьнк. Анас волуш, я Ахьнаф бин Къайс ви, хӀанз вай вуцуш латташ волу табиӀи. Я Ахьнаф ибн Къайс волуш, Ӏумари школе, можно сказать, шара Ӏумари школе, из де дийша саг вакхир, выпускник вакхир, из Ӏумари школы, из Умарской школы или Умарийской школы. Иштта яр, ижа нах хихи болуш Мадинат дӀабахараш. ТӀаккха Мадинат, иштта наъак уже Мадината аш хьатӀакхаьчача хана, цара дихьана, фу даьхта аьлча, я Хурмузан, иштта генерал ма вийр, аьнна, полководец ма вийр. Давайте, аьнна, тхьовра укху ший тӀе дихха барт ди, ас тӀе духар ду вай ухана. ТӀаккха шай хьатӀадихар цара цунах дерриге дашо царний кхела, дашо тяжни цунца кхела, геттар цунна ший военный ас. Барс тӀе дийха-дийха, тӀаккха цхьа сатта, цхьа Ӏаса хилий, цхьа тхо хьалха иштта хьалоцуш цара лелаш, геттар, цо фу олу гӀазкхи Ӏадла хац, иза Ӏаса хьа а ян цунна дерриг иза де, единственное, герз дан дац цара цунна, хьа кеччи веа, иза корона цунна тӀе а дала, ну, шей дихьан генералаш цара кертат лелле хьам, иза а цунна тӀе а дала, геттар дашо, чӀогӀа кхел, дукха мах болуш, духар хан тхас, гӀирс хан тхас. Иза тӀе дийхар цара цунна. Иза корона Ӏад елла цунна. ТӀаккха уьш Мадинат хьачу болчу хана дац. Уьш Мадинат дӀачу баьнчул тӀаьхьа, иштта берриг нах царна кегий нах, бераш а Мадинатера хьагобар царна. Хьана лаьца, лаьца, лаьца воллуш яра ва, эггара тхьовра ахана дуьхьал лаьтта мостагӀа. Ахар дукха цӀий мехка десаг, ахана дукха зе десаг, тӀаккха котта баьнна цӀа богӀуш, тустар хьаяккха цӀа богӀуш, бусалба нах ба. ТӀаккха Хурмузан царна баха Ӏумари цӀагӀа бахара чохь. Домой. Вац хаьттича, вац, цӀагӀа хан вац, цӀагӀа вац аьнна. Мича аьлча, иштта маьждиге ваха вац аьнна, маьждиге цхьа делегаци яра аьнна, иза волчу я езаш. Царна цу хана дерриг маьждиг ма хан ди, цул тӀаьхьа иза начале, цул тӀаьхьа Ӏумарас отдельно шийна, фу олу цо, халифа апартаменташ олу цунна, иза хьаяй, къаср, меттиг хьаяй, шариатский суд хьаяй, дерриг, хьалха дерриг маьждиг хан, суд цу чу хани, хьаьший цу тӀе эцаш хан, ламаз цу чу деш хан, дерриг маьждиг хан. ТӀаккха цара Ӏумар заманчу иза хьакъоастаяь меттигаш. ТӀаккха яр эггара хьалха хӀума йий, Ӏумар хьатӀавена дуккха ялахь дийна. ТӀаккха маьждиге иштта делегаци хьайогӀуш, встретить дийна ваха васа, бахара яра жоп маьждиге. Маьждиге бахаш, тӀе маьждиг дӀачухьаш саг хан вац. Ну, видимо, уже делегаци дӀаяхай. ТӀаккха саг, тӀаккха яраш цу Ӏумарига хьежаш, хетташ лелаш ма йий, тӀаккха дуккха ахар яраш мел лела, иза хьабӀаргагуш, тӀаккха даха дӀа. Фу олу цо? Бераш фу ду? Дай хьай дай дий цара. О, Хурмузан лаьца ву шу, ана орца ма доккхий цара. Дукха нах вӀашагӀкхийтира ахана гона дӀа. Яра зоопарке боху цара хьежаш санна ден хьавалла угӀан. ТӀаккха йиххера аьнна Ӏумара, мича аьлла, Ӏумар хьакхара вогӀуш хьуна. ТӀаккха цхьаьна аьнна хетарга дӀа маьждиг йисте, вужа уллуш хӀу гу шуна аьнна. Вужа уллуш. ТӀаккха аьнна цхьаьна, хӀан суна хо аьнна цхьаьна. Иза делегаци дӀаяхай аьнна, тӀаккха ламаз ха яц, кӀезиг шайн ламаз ха халлац, кӀезиг сайна, ца лоӀу да ас аьнна, хьанаш цо наб бийса кӀезиг еш хани, Ӏумарас, кӀезиг. Дерриг гӀуллакхаш де хьуна. бусалбанийн хьашташ кхочушдеш, гӀуллакхаш кхочушдеш. Цудухьа шена цига салоӀаш уллуш йоьхна аьлла бахар яра. ТӀаккха ахар дуцар угӀан хамачо яра дий хьуна перс ма вий, ахар буцар Ӏарби мотт бий, угӀан хац, Ӏумар мичахь аьлла ахар хетталг хац. ТӀаккха цу дӀа маьждиге вужа уллуш хӀума гуш йоьхна аьлла цо аьнналг хац, хьан хац, яра царна тӀаьхьаваьнна лелаш ву, царна тӀаьхьаваьнна аьлча цара шош царна кхетабеш. Вуьг дӀавуьгуш лелаш ву. ТӀаккха йиххера яржа дӀабахачул тӀаьхьа Ӏумар дий хьуна шен тӀеюхуш йолу иза аба Ӏа а яьккха, шена хьан Ӏорчий, аса керта кӀал а йилла, Ӏумар маьждиг йиххе вужа уллур йоху. ТӀаккха хьан ух Хурмузанна нагахь санна цунна ховре йоху иза Ӏумар вар. Он даже и представить не мог йоху, хьан паччахь, халиф, византийцаш дий хьуна низ бе, зе де, уьш дукха Ӏеша бе, уьш дукха дий хьуна царна, цар дукха сраженешкахь уьш боху бе, царел котваьнна волуш ву Ӏумар, Ӏумар шен веций, ну, цо дӀадаккха эскарш. Почти Перси мохк, почти боху бе вала волуш волу Ӏумар, иштта волуш волу Ӏумар, я дерриге цу гонахь мел долу динена вовза-вовзуш, кхера-кхераш ву Ӏумара, я охрана йоцуш, я хӀума йоцуш, простой тӀеюхуш, хӀума йолуш, шена тӀеюху аба хьа яккха, хьан Ӏорчий, керта кӀал йилла, маьждиге цхьана йисте дий хьуна вужа уллуш ву. ТӀаккха ас, даже ас цуьнга дӀааьлча, цецвуьгур аса йоху. ДӀааьлча. ТӀаккха йиххера Ахьнаф ибн Къайс, уьш хьаькам кхаьччингахьа уллуш ву, аса бӀаьргвайча, Ахьнаф ибн Къайс аьлла, шортта шийцар нах къамел ма де, салоӀаш уллера яра хьан сан валлалц, у нихе сабар дер дан Ӏахийша. ТӀаккха МугӀират ибн ШуӀба яхаш хан ву ахар царна, пайхамар асхьабех саг. Аз МугӀира ибн ШуӀба, он знал персидский язык, владел персидским языком. ТӀаккха цу аьнна, тӀаккха яра дегабуам бе волавенна, аьнначул тӀаьхьа цо, дем ма ло хьо яра, аьнна, дегабуам бе волавенна Хурмуза. О, МугӀиратага аьнна, иштта саг ма ло аьнна. Иза дев аьнна Ӏумар, бусалбанийн амир Ӏумар иза ву. ТӀаккха Хурмузанас аьнна, цецве Ӏумар аьнна, да, аьнна Ӏумар. А мичахь аьнна цунна охрана, мичахь цунна окружение, мичахь цунна. Ӏумарас, оха аьнна Хурмузанас, яра МугӀиратас аьнна, да, цунна я яц окружение, яц я охрана, яц хӀума да. ТӀаккха аса ма хьаьта пайхамар хила веза тӀаккха аьнна. Ну, как бы, Дала лоравеш пайхамар. Аса пайхамар вац аьнна, тхан пайхамар Мухьаммад ву, цу Мухьаммада тӀехь кхин пайхамар хила йиш яц. Бакъда, цу пайхамарийн некъа тӀехь дӀавоьду саг ву ас. Цуьнан суннат чекхдоккху, цуьнан суннат царна дӀаводуш саг ву ас аьлла. ТӀаккха йиххера Ӏумар иза къамел хӀума хаза, хьан самаваьнна, хьан самаваьнначул тӀаьхьа нах шен гонахь наха яра багӀаш Ӏахийша, вон хьежа багӀаш яра шаьш, цецваьнна аханна бӀаьрхьажира цо. ТӀаккха царна кхин персидский я амир, полководец, главнокомандующий, бӀаьргвайра цунах, тӀетулуш уьш ши короне, бейвалуш уьш ши из вай тхьора юцуш йолу, из Ӏаси, тӀедухуш, ерриг цу дашо цхьа кхела, из ши обмундирование, ши генеральский дуьхьа, уьш барцкъижи, вагӀаш из бӀаьргвай. ТӀаккха яр малу аьлла, яр малу ши. Яр Хурмузан ву аьнна тӀаккха, массане вовзаш ми. ТӀаккха Ӏумарас аьлла йоху, Хурмузани, да, ва дий хьона, бусалбанийн амир, Хурмузан аьлла йоху. ТӀаккха цо хӀун даьхта аьлча, сан барцкъижи дӀа бӀаьргидена Ӏумара, цо гома хӀумма чит, цо ижи, хӀума ижи. Даже цхьана дийнахь Ӏумар дий хьона, дӀа, яр, Ал-Къудс хьайоккхучу хана, Иерусалим хьалучу хана, цара фу аьнна, шин амира дӀалуг ю оха, шин паччахьа, халифа, дӀогӀа дӀалуг да ас аьнначу тӀехь, Ӏумара саг вахта, хьавала ваьв царца. Хьавала ваь, Ал-Къудсе хьавала ваь, тӀаккха Ӏумара говр дӀаяьнний хьанаш, хьо паччахь ву, цудухьа хьо иштта цхьа солидный вид хила еза. Из говр цар ховаьчул тӀаьхьа говр чӀогӀа кура говр хиннай. Цхьа сетташ тӀох газ, хинначул тӀаьхьа Ӏумарас, Ӏаваккха со укх тера, аьнна, шайтӀа ду ош со, тӀухо, я шайтӀа дера, аьнна. Из куралли, из, цо, цун гома хӀума хиннай, из понтижи, из хӀумажи, из барцкъижи. Цудухьа цун дӀабӀарахьежачул тӀаьхьа, «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم», аьнна. Ӏумарас, «أعوذ بالله», Дала лар воху со, аьнна, хӀума. ТӀаккха иштта, дӀабӀарахьежа, иштта батт дӀа из дисар цо йоху шен, отвернуться дир цо, батт дӀайирзир цо йоху цунах. ТӀаккха бусалба нах, тӀаккха аьлар цо йоху, ва бусалба нах, аьлар цо йоху. Хьажал, укх динах хотталелаш, укх динах, хӀана аьлча Дала я ди бахьанца, я саг, иштта ший хийта волуш волу саг, я ах дине хьадаьккха багӀаш болу, я хӀана цу заман чохь Византия, Персия, эггара чӀогӀа, цу гонахь, можно сказать, ерриг регионе ши паччахь карий хиннай, эггара чӀогӀа шайл конкурировать деш. Цудухьа я саг, я шин ди бахьанца Дала шоана каравайтав шоана. Я ди дӀа ма хесталаш, аьлар цо йоху. Укх динено шоаш кура ма дахийталаш. ХӀана аьлча я дине чӀогӀа саг Ӏехавеш ду шоана, аьлар цо йоху. Йиххера дий хьона ши къамел де, Ӏумар ваьнначул тӀаьхьа Ахьнаф ибн Къайс вий, вай вуьйцуш ву, Ӏумаран гест хилар йоху. Цо цуьнга дӀа аьлар йоху, Дала иштта вайна дукха фессаш, трофей, дукха хӀума нийсъяй вайна. ТӀаккха иштта аьлар цо йоху, я бусалба нехан амира, о, тхуна дац ца даьтта, Дац, мишта яц, хьан кхела, хьан Ӏа егга йолу решенина раьза волуш тхуна дац ца дац цо. ХӀинца хьайн раьза вар угӀун да, хьайн раьза вар угӀун хьадар да. Ткъа Ӏумарас аьлла, дика да, хӀинца ас со угӀун гист хӀу гоц, и угӀун тӀера хӀамаш ош тӀера Ӏа ца йоху. И угӀун наряд ди, тӀера Ӏа яккха. Обычно хӀама дӀатӀехула угӀун, суна угӀун дӀабалхьаш магац аьлла. Ӏа яха. Ӏа яхар, хӀамаш Ӏа яха, и обычно хӀама цунна тӀе а дийха, тӀаккха йистхилар цуьнга Ӏумар. ХӀа, хӀа, ХӀурмузан, аьлла хӀинца. ХӀинца Ӏайха мел бен тхуна тийшаболх мишта хетта хьуна хӀинца, хьан цу тийшаболх Дала бекхам хӀинца хьайн баш санна кхетий хьуна, аьлла цо. ХӀана дукха тхуна Ӏа дан дош дохадеи, тхоца Ӏа яь договор дукха йохаяи, дукха тхуна тийшаболх баьи, тхуна тӀешкара ду хьуна удар яи, саг ма вий хьо, хӀинца Дала хьайн фу деш санна хетта хьуна, аьлла. ТӀаккха вукхо аьннад, кӀезиг яр хьан кӀеда ве аьнна, вела хӀу бу-кх. Цо аьннад, хьажал, аьннад, хьура жахӀили хӀинца ош иман диллехь, ош я дин хьаэцалехь, цхьатара дара вай. Шо а тхо а цхьатара дара вай. Дела шина вацара, Дела тха вацара, аьлла цо. Тахана, ну, шина вацара, тха вацара, я фехьа. Я шуца вацара АллахӀ, Дела, я тхоца вацара. Цудухьа низа ва вайх тийша дара вай. Цудухьа тхо шул чӀогӀа дара. Хьалха, жахӀили. Шо вообще сага дийхацара, а тхо дине кхийра тхо. ТӀаккха тахана ди хьуна хӀинца ош я дин хьаийцад, АллахӀ, Дела шуца ва. Цудухьа тхо Ӏийшад, хӀинца тхо кӀалдисад, аьлла. Ӏумарас аьлла, да, цхьаъ из да хьан, шолгӀа шо чӀогӀа хилар бахьана фу дар хой хьуна. Шо цхьаъ аш дар, цхьа мохк бар шо, цхьа низ бар, вӀашагӀкхийттар, декъадан дар, а тхо декъадан дар. ХӀана цу хана мишта хилла? Племенной режим хиннай цар, система хуьлу, ши-ши амираш болуш, цхьа хӀама хиннай цар, тхьовра Аравийский полуостров хьалха. Бусалба нах уьш вӀашагӀтохалехь. ТӀаккха цунна дӀабархьажа аьлла Ӏумарас. Дика да, хӀинца Ӏа мел йохаяь тхоцара чӀогӀа, Ӏа тхоца мел йохаяь чӀогӀа, хӀинца мала бехказло йоьлларг, какое оправдание ты себе приведёшь? Дукха тхуна тийшаболх баь саг ву хьо, бӀеха хӀама ю хьо, аьлла цо. ХӀурмузанас аьлла, со Ӏа вер кхера. ХӀинца ас хьа валий, нормально со объяснить де валий, хьо суна дарх волга хов суна, Ӏа сен вер кхера со. Ӏумарас аьлла, хьо хьаьнна валлалц аз вуг вац. Хьа. ХӀурмузан тӀаккха угӀу аьлла, ХӀурмузанас аьлла, тӀаккха, дика да хьан тӀаьхьа, кӀезиг цо алара, кӀезиг тӀера кхерам дӀа а баьнна, чуть-чуть, цхьа охрабрять даь цо, хьоьга ву со аьннад. Хи ма дара ас, хи да суна. Хьан да аьннад Ӏумарас хи. Хьан данчул тӀаьхьа цо аьннад цо. Нагахь санна, цо аьннад, хьажал аьннад, со хьогал нагахь санна лай аьннад, ан ашраба фи, я мо, угӀу мо йолчу пхьегӀачу хи мел вӀашта дан дац. Ну, ас фу яхар да аьлча, хӀинца иштта, даже иштта хьо суна, хӀинца сен вер кхераш, я хи дӀа мел валлалц Ӏа сен вутиг ви, вутиг веций ца ховш, я хи дӀа мел вӀашта дан дац. Хьогал со лай, поэтому хотя бы я хи дӀа малийта цу кӀелхьарца. ТӀаккха Ӏумарас аьлла, ас хи дӀа мал, аз хьогале а, ас хи дӀа мал аьннад, ас къург бе хьо валлалц, ас хи хьо дӀа мел валлалц, аз вуг вац, аз дош ло. ДӀа мал, кхийр веза цо. ТӀаккха вокхо дуьйхьна хьаийца ас хи дӀа мохтира. ДӀа мохтеш тӀаьхьа цо Ӏумарас аьннад, хьан дацан аьннад кхин. Ӏумара меттад случайно цо иштта кулг ОгӀар иккха цунна, пела Ӏа дежа ас, куш иза, бакъ фи иза, пела Ӏа дежа, хи Ӏа махкад ан меттад. Ӏумарас аьлла, хьан да вон кхин хи аьлла, хьогале верре шиъ вӀашагӀтоха дац. Ну, из ве велавс. Хьогале, валаре, хотя бы яр велехьа, яр хьогал дӀайохтаги вай воханке. Ши Ӏазап лур дац вай. ТӀаккха вокхо аьлла, суна дезац хи. Суна хи дезац, со просто се тешаме вайта валар хьога, Ӏа се вуг воцуш. Безопасность хьогара хьаэца валар со, аз хьогара хьаэцар. Ӏумарас аьннад, ас хьо цхьаккха безопасность ден яц, фу аьннад ас, хьо хи дӀа мел валлалц вуг воц ма муча аьннад. ХӀана Ӏумар кхийта вац цо дечо. Вожвар дуьйхьна. Вал говза хьамми вожвар. ТӀаккха аьннад, ас хьо тешаме ваь вац. Аьннад, ас хьо вуг во. ХӀурмузан аьннад, ас хьо тешаме ваь вац. Ӏумарас аьннад, харц ло хьо оапаш баӀа буцар. Анас аьннад, Анас ви ибн Малик, из валавеш хьавена Анас. Цо аьннад, я цо яхар нийса да аьннад, ас тешаме ваь вац. ТӀаккха укх Ахьнаф ибн Къайсас аьннад. ТӀаккха аьннад цо, Анасага эгӀазваха, ай, хьан воша Бараъ вийнар из ма вий? Анаси воша хиннав Аль-Бараъ ибн Малик. Цар персашца гӀазот деш ванна. Тустари, из Тустар хьайоаккхаш ванна. Именно последний, яр лоацаш йола сражение, при этом сражении вийнав Анаси воша Аль-Бараъ. Из Бараъ вийнар аьннад, яр ма вий, о, нах ма вий. Маджза ибн Саур, из пайхамара асхьабех саг ва чӀоагӀа тамахо хинна. Из вийнар яр ма вий аьннад. Ӏа мишта оал, кхычо оалий, Ӏа мишта оал, яр аз тешаме ваь вац. ТӀаккха ву Анаса аьннад, валлахӀи, аз яхар, Ӏа яхар нийса да, вийнав, но оха тахан Ӏа аьннад, оха, аз хьо хи дӀа мел валлалц, из хи. Аз хьо тешаме ваь вац. Из хи оха дӀа мохк даьд, цо из кхы дӀа ма дац. Цундела ши оха яхар бакъ ду, яра Ӏа тийшам йо, хьан вер бакъо яц. Ахьнаф ибн Къайсас элира, гонахьара нах аьлла, хьажал бусалба нах мишта. Мел справедливо бу. Иза мел ду хӀама цо хьадаь долуш, иза говзаллица цо иза даьккха ду дош, иза дош уже цо яхар бакъ ду, Ӏа иза тийшаме вел, хьо цунна хӀама ала йиш йолуш вац, аьлла цара. ТӀаккха Ӏумара элира ХӀурмузас, со Ӏехавара ахь, аьлла Ӏумарас. Со Ӏехавара, аз сайн бусалба сайга ма Ӏехавайтарг вацара, хӀара сайн дине тӀе Ӏехавайта лаьрхӀа вара со, ну хьанца уже хьахана дендара Ӏехавара ахь со, аьлла. ТӀаккха хӀара, Ӏумара дика ду хьан, иман дала хьайна, аьлла Ӏумарас. Иман дала хьайна, аьлла, хьайн валлехь дуьйна, декъаза веана. Легго хьо, аьлла, иман дала хьайна. Бусалба волуш хьо лай, ахь хьалха мел де хӀама дӀададду хьуна Дала, дӀадолададду хьуна Дала, гечдадду хьуна, иман дала хьайна, аьлла. Иман дала аьллачул тӀаьхьа цо, иман дала ас, аьлла цо. Ну, тхьовра вай хьалха аьлла, оцу Ӏумар вийна хай, аса кхана ву яхачу хана, сайран цхьа бусалба саг царна ца ховш, дехьа вогӀуш царна тӀекхаьчачу хана, уьш кхо саг, оцу Ӏумара урс диттаре, оцу ХӀурмузане, цхьаьх цхьаъ Ӏахайша беа, ткъа яра Ӏа дехьа вогӀуш бӀаьргавена, корзагӀа беана цара, бер, царна юкъе цхьа хӀама Ӏаежира йоху, иза Ӏаежа хӀама урс хантас. Ши кхалинг я, ши остриё йолуш, ши бухь болуш. Иза урс ханта Ӏумара вукхо. Дуьхьуш теха, дуьхьуш теха, дика зе хӀуттуш. Наверняка. Иза урс ханта Ӏумара дитта. ТӀаккха, может быть, хац цо, может, дикачу хана хӀутту хьуна иман, может быть, нифакъ хана хӀутту хьуна. Но иза иман хьаэцна цо. ТӀаккха Ӏумарас аьлла йоху шийцара нахага аьлла цо йоху. ФуьтӀ иза аьлла йоху цо йоху. Почему вай царна чӀогӀо ма лечу хана, вай царна чӀогӀо ма лечу хана, вай царца чӀогӀо кхочуш хьан ю? Вай никогда мучу ю царца чӀогӀо, вай никогда царца дош доху муш ду. А акхара вайн дош ма лучу хана, вайца чӀогӀо ма лечу хана, вайца машар ма бечу хана, вайца договор заключать, шайн аьтту баьнначу метташке акхара вайцара дош хьан доху ду акхара? Букъачуьра дуьйхьа вайн хӀама хӀан туху ахар, аьлла Ӏумарас. Вай никогда муш ду ахар тас хӀама. Та Ахьнаф ибн Къайсас аьлла, Ӏумар, Ӏа яхар бакъ ду, цудухьа ши Ӏа тхуг фу аьндар, Ӏа тхуг аьндар, до конца ас Персия пока хьаяккха езац, хӀинца вай хьадаьхьа лаьтташ тоъадда вайн дӀахо уьш багӀийта, аьндар Ӏа. Ну, цхьа ши, цхьа стратегия хӀама хан хӀугге. Цудухьа ши тахана ераш полностью, ераш боху баь, дӀа, ераш боху баь ца баьлча, акхар вайна, вай акхаргара хьадаьхьа лаьтта, акхар вайна дута дац. Дута дац. Шайна аьтту мел баьнначу хана акхара вайна юха зе юхаде хьожа бу, вайх юхалата хьожа бу, вай акхаргара хьадаьккха хӀама, вайгара юха хьадаккха хьожа бу. Цудухьа ши вай фу де деза кхойхьа, Ӏумар? Вай до конца добить де деза. Цудухьа ши иза паччахь вохури, иза Яздаджирт вай вохаве ваьлари, цул тӀаьхьа кхы акхар вайна унах, кхы вайна тийша боху бе бац. Акхар вайна вашта обезопасить дер ду вай, акхар оагӀора хьара хьанна жер уже как ниц дӀабабба, кхы ниц хӀу бац цхьа вайна духьала. Да Ӏумарас цу Ахьнаф ибн Къайсас аьллачо, иза хьаийца, Дела, Ӏа яхар нийса ду, иза ца дича вай дар дац аьнна, дӀахо шай боху дӀабихьар царех, иза Персия полностью хьа а яккхар царех, иза Яздаджирт дуьйхьа, иштта цига вад дӀаваха вац, цига скитаться деш лелаш, иза Яздаджирт валар, Персия мохк берриге бехар, бусалба нах дуьйхьа, иза кара иза мохк хьакарбе, цига баьхна хан болуш болу цу персаш, цу наха ислам хьаийца, бусалба хана дӀабахар уьш, ну, цхьа ха яллалц. Тахана юха шииташ хан дӀабаха биъш. Иштта иза хӀама хилар, лакханаш Дала къахетам боху Ахьнаф ибн Къайса, Дела реза хуьлда Ӏумара. Лакханаш Дала вай царца вӀашагӀтохаргда. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.